Even di prisoners, dem treat mi like Dudus. Right now, yuh know we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Youth, unstoppable, run away train. All credits due to di Jamaica Gleaner fi da video yah weh unu a go check out right now, people. But people, hear wah gwaan. Peter Chambers coming like him is a likkle community celebrity right now. It's like di arrest, di lock up weh Peter Chambers get, made him get more love from di people dem. Peter Chambers, everywhere him go, people a hug him up and big him up and shake him hand and show him love. Peter Chambers even seh all di prisoner dem inna di jailhouse when him did get lock up treat him like Dudus. A wah him seh. People, mi nah tell no lie. Mi watch di video and mi a seh, Jah know. Look deh. Check out dis, people. Can I get a word with you? No, because of my lawyer. Oh, yeah, yeah. Yeah, all right. Anything I say is against me, so straight talk. Just respect that, all right? Yeah, man, yeah, man. Yo, what's the decision? Have you been charged? No, I'm not, I have not been charged. They have no case. There's no case. There's no case. All is just allegations. Even the money, they signed, my wife, sister and her signed of an approval of the money. And they said on the news that the money cannot be accounted. That's a lie. That's a lie. But that's how God is. Everything work together for good for them that love the Lord. And God is on my side. They literally apprehended me. I came out of the prison faster than how I went in there. They literally apprehended me. My foot couldn't even touch the ground. You know, and the prisoners applaud me. Even the prisoners, they treat me like Dudus. The prisoners lift me up, dem seh, "Pastor," right now, dem, the prisoner dem bawl fi me. When I left, they said, the prisoner dem seh, "Boy, you are a prophet." Your thing gone, don't worry about that, man. Yes. Out of evil come forth good. Yes, man. You understand? Out of evil come forth good. Good, yes, yes. That mi a tell you. And mi a tell you, no weapon weh form. What you mean? Lick out. From morning, dem a seh, "Where Pastor deh?" Lick out. Pastor deh. Pastor. And you will smash up the corner, man. Yes, man. No, they have my phone, you know. They have my phone investigated and they can't find anything. Sir, if later on, you can contact him. Yeah, yuh see, dem can tek mi number. Yeah, yeah, you can take me, you can take his number. Because mi and him, mi a tell yuh. When the season is right, you can come and do an investigation. Yeah, you can take my number. You don't have to worry yourself about that. They arrest me at my home. Nothing. They have no charge. Yes, seh that I speak against the government. I threaten the government. Yes, that I threaten, and that was a lie. What they did, they fix the video. They fix the video and try it. But you see, if you look into the content of the video, you will know that it has nothing to do. That is not a threat. It's a word. It's just a, it's a Creole language. It's in the Creole language. It's harsh. Because I could have said, the Lord said, bless you. I could have said, the Lord says, Honorable Noble and Joeless, he's gonna take you down. You shall die. But I said it, that you're gonna go down and you're gonna die. Yuh a go dead. That is the word. Because that's what they put on the video. But you see, if you listen from the depth of the, thus said the Lord. Well, this morning, they say you're gonna come. This morning. The inspector said to me, "You're one of the most famous man on earth right now." Right now. What the devil meant. Pastor, you're covered. Watch out, my brethren. My brethren, a my friend this. Respect and manners, my pastor. A my friend this. Yes, man, a my friend this. Anywhere mi go, inna, listen, mi go inna King's house, don't ever afraid to come to me. But Father, Father, mi preach a fire 90 day, yuh know seh well then, the Almighty a work wid yuh, yuh know. Can't touch yuh. Nobody can do nothing, man. Purpose. Bless you, bless you. C-Tac, right now, C-Tac, dem mesmerized. They should have let me go from the first day. Bless you. From the first day, but they wanted to interrogate me. Yeah, man, so that's why they shut me down. But they violate constitutional rights. But mi leave dem to God. No, leave it, man. Yeah, man. God. Love, love, love cover a multitude of sin. Every one of dem, even when they apprehended me. No, no, sis, sis. That's violence. That's violence. You have to be. No, man, just leave it at that, man. Who know better, do better. No, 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 sis. Sis, no, sis, sis. The Bible seh love your neighbor as yourself. So I love Andrew and I love everybody, even in Brown's Town, who were rejoicing, just tell dem seh mi love dem. I love dem. And I forgive dem, for they know not what they have done. Just leave dem. Love dem. They responded because maybe political, maybe they hate me, but listen, we love dem. Yeah, man. I just time, yes. Time is the master of everything. And God has vindicated me. So listen, right now, no charge. No charge. They have, listen, the inspector said to me, "Pastor, we have no charge against you." You remember me you talk this morning? Not the very people, right? Yes. The right of It's the rights of the people. So this man, big man, big man, I seh, "Yo, young man, yuh seh, yo, mi a look forward to hear yuh seh something." Mi seh, "Mama, I will do." He seh, "You're the only person in a Brown's Town, yes, a vindicate the people dem." Mi seh, "Mi will have to do what." No, but I said it in the video, you know. I said it is not, this is not political. Political, you know, so the people of Jamaica. And you need somebody who's gonna speak on behalf of the people. You know, there's something. You see, since then, you want, when you get that up, you see, you do, dem seh dem No, they the amount of No, listen, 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 listen. My phone, when they open my phone, you hear tick, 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 tick. Yo! Mean thousands, millions all over the world. People in the Senate, people all over the world. Right now, they say, "Pastor, if you want to leave the island, we can do that in 0 seconds." So listen, everything work together for good, for them that love the Lord. So I guess dem never expect it fi turn that way, yeah. Well, as yuh hear Peter Chambers seh him never get charge 'cause dem nuh have nothing pon him. Well, that a what him seh. From the previous article that I read, you know, it said that he was out on bail. Now, maybe that article got it wrong, alright? 'Cause him now a seh dem never charge him with nothing, dem never have nothing fi hold him, so dem did haffi let him go. I guess we just haffi tek it as him give it to we and watch and see though. Watch ya. Talk to mi down below inna the comment section. Mek mi know what unu haffi seh bout this whole thing ya. And yuh know seh, if yuh never see the previous video weh mi do weh mi title it Peter Chambers released from jail or something like that, or free from jail, unu need fi go check out that one deh because people, mi nah tell no lie. Unu need fi watch how the people dem inna House of Parliament carry on. When time dem did a talk bout people who talk out against the Prime Minister, Crawford address it and the opposition lash out at Crawford. People, unu need fi go check out that if unu nuh see that video deh yet. In fact, mi a go put it somewhere ya so up a top yuh can click pon it. People, it very interesting. The people dem carry on like some market vendor inna that video deh. Trust mi. Watch ya. Mi done with this. This has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely if this is your first time here and you're not subscribed yet, please consider hitting the subscribe button and turn on all notifications. Once we upload a video, you will get notified. And one more thing too, if yuh nah follow mi pon Instagram, click this. No, nuh click this. But this a the handle, mi Instagram handle, @UnstoppableTV. Go over deh pon IG and give we a follow. Alright? Done mi done with this. Gone mi gone, no matter what. Don't mek nobody stop yuh. I'm unstoppable and I'm out. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable.